Oke, akhirnya gue dapet kesempatan buat nyobain Akko Green Fog yang setelah sekian lama dia nggak restock, akhirnya restock juga guys. Dan akan gue pasang di Leobook H75C yang Pro. Jadi nanti akan kita bandingkan antara switch yang gue pakai sekarang ini, Stereo Flower, dan Akko Green Fog di keyboard ini guys. Kemarin gue beli 2 pieces ya, sebenarnya bukan 2 pieces sih. Karena di H75C itu ada 81 tombol, makanya gue beli 81. Sebenarnya kalau kalian beli 90 dapat 2 pieces kayak gini guys. Dan kita buka aja ya untuk switchnya ya. Nah kayak gini guys. Nah harusnya kalau kalian beli 90 pieces itu akan full kayak gini. Ini gue dikasih bonus sama toko switchnya ya. Ada 4 pieces switch yang kita nanti bisa cobain. Gue juga beli keymoff dari Pressplay biar nanti lebih gampang aja untuk nyabut keycapsnya biar 4-4 gitu. Jadi nggak perlu satu-satu lagi guys. Oke, kita langsung let's go. Oke, udah selesai. Kita langsung lanjut pasang switch Akko Green Fog-nya. Oke, udah selesai. Gue pasang semua. Dan kita tinggal pasang keycapsnya. Oke, udah selesai untuk pemasangan switch dan keycapsnya. Kita langsung coba aja. Jadi nanti gue akan bandingin dengan sebelum dan sesudah gue pasang dengan Akko Green Fog. Jadi kalau menurut gua ini jadi jauh lebih talky guys. Jadi kalau kalian berminat dengan keyboard switch dan keycapsnya beserta keymoffnya, nanti linknya semua akan gua sematin di bawah. Dan yang terakhir, jangan lupa follow.